بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. إخوة في الله والإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Manjam shafai Islam ka ponta podami sentu shupu po shikara yani abandumi oba po shwa ishumo bundu mashimi po pia shikat Imam Ibn Baz rahimahullah mfatan banga muraja ba antuwana nan kuma suka ponta kuma suka pomba tuwa shikat ngatun wannan rajab ponta pom su ma pota mo sa ka po yimia aba nkunju ngana etwala onyina aba yuko ba puente mbanga mbamfu na wa sonda avril na po biya ko ponta mi nga yishu ko ka dino islam aba nga nyira na mi aba nga nyi fa'nan wat pota ngba yu shu ye ka ba malam ten kun shika ponju na wabiya ka ponta mi muslimin di mune te mbaran be na sibi manzi sikambe ayra nga tab sallallahu alaihi wasallam piriya mi wailu lilladhi yuhaddisu bil hadith li yudhika bihi al qawm yiba ba ngala ba bondiya shi ubire ndwari yemu gambe bondu mashi pungona wondon poala ala findo bu pon ko pandim ko ponta puka mune bo mune gbungama puka mu ba mu iba buga ito shi bungamshi manja me ka rana mi bin kan tuwani na ibin kan to shi bungamshi mi kaman ku ushintin ga tam sallallahu alaihi wasallam piriya mi kullum adamu khata wa khairu khata'in at-tawwabun ga tam salasa min shama na biya dan fa ga fafsha na ko ka ga fafsha fa shi fa ba ga fantin ma a yaran da ya shi ka fonda ba mi po ba ta lamji po ne to ko shabo ngambi ka da bangani mo po ban jam po ni istifa ba in ban te shin da ran ban fa musu Allah zawjal ja aka bo man ba ta fa mi shi ni po to shi ka yu pu ka ro po ren fa yo po ba na ka fonda ta ga avril abire mo da pomliye avril wabi yu e kai man po za ban mi yamwa pi o po ngo fa o fa ta bugana aba nga yan ga fe nga ba kafiri shi bi famta an jun bandi nga iri in fadi o po ngai aba ka na muslimi nan be pa ga je motin ta mana inga ta sala sare mi ba na garanti ya ni ba na so ko makan mo onda pa ko ta ga jana fota mo ta tali ko ta jana ne mo no ita gambe fatin ta mana an shi kuma ka fonta mi fa ka mun je manga mbe mbinga po fatin ta mana babu kai ya kai hadisi yonga ta bi ka je mi ri kan go ba ni mun ito wannan shi sa ngam ne puan po ma shi mi puan go na ngambe mi welu lahu ri kan go ni mi welu lahu ri kan go mi po sha mi ala zawjala tu ko tu ri ga gambe fatin ta ma njaw po tu ri ga be ka fonta da musulmi ba mu ne mabiyinta an gambe ka kai irin gambe ka to ngbo ba ma ciwina kai ma ngbo ma ciwina musulmi an ta ifara gambe ka ko bi yimi ya to mu hadith ngabe ga bi pishan bu ka na fa mu'mini buna ne ba ga pishan ga ta fa mu'mini yo ga ya fa fam za fa ngabe ka bishe ga tambaye ma aba yu febles ane mun yutuba ga gunga amla ngone ba kai ba bu fam karina po ka bu pa magbunga pa pantima na ba pishe nan ga tanmi mu'minin ga be siyat mu'minin dam ga dimbe mu'mini ba wonga par ga bekan ga riyan ga bekan ga tapshin ga bekan ga fa ga bekan awere ga bekan je mbubo ko macibina ayre ndi ashi nga poisson d'avril pa nda upikat andi upokat wa ka shunga pide mi an za bin ko ba ponkura o te ngambe ngana mo na para ambe te moli yuan bi yo shi ba ba sasara to zeni min de pi mu aba premier avril to warun ka be be anji abi ka kwa ambana wa unje ka puente nduram ga bin ku bi de banku ba shi jami ndap ye mu po na ba me aba poisson da ban to ambi kat yina an kwara mu yente ba ndur ngara mo ba lam ci tun mo ba mo ngam bi ka kwati mo me kum kurin bu anu nga yin sabman do mi minket aba kai wa fo banga nta mana e ka imam do zai ta khutba kurin shi ma ayo aya ana ba mi
mu'mini na njuan domi abi shimfan domi boye kam mama ber banzeri ne ina mu'min damte njumi yin don gadna an don gura an don ku don fan don ni ne ke ga don gura ke in ku na aba bore karin fan domi imina munafiki ya kaba salafrina ya ka to da ko shi kan zan ganna munafiki na ke kafiri kan ganfura yan juan domi boye mbanji jiwa kan to ngama shayi shina ikan fa puimbi puinga kan fuka ke mo mbanji lo na yani munafiki ke ganfura ke kafiri yan juan domi aba bon ku ga tam sallallahu alaihi wasallam piriya mi wumshin da ban don ku ma ka ba ku ayo da wa me ne bunkurin da ngura na aba ya kan ba mun ban goyen ku ko titana wona mi kan ba ta mu kuru lo ma se ta pombe u ko shin bin kure yeti ta be wa kan ku me ya me ya ta pombe ku mi mu ba ya ran da shubi ya dan san jan ku da yeti ta an ju ga me mun an du ta ban da on ko yon kan ga ndana an ka cipcha o be ya kan ga tamne ta mon ko cikara ba ran kai mi pu mun fa na wa ma fa andi pu ya matonsi ma da lamtu aba ye virus banduwo lugo de wa ma gbundi ke aya tonsi ma da lamtu banduwo aba li ne yire yusti pa an sum lamtu manten aba yo ala zawjala re ma da qur'ani mi wan funa ani ya ko ta tamba ayena nteruwa ndona andi ga ba da penta antira alami walakin ta'mal qulub allati fi sudur alami mi wan funa aba bo ya ba mata lamtuma da wata baba pipi ponkan ta nan don banjon da panje suka banjon wundo ma bo guimi na bo ba ta lamshi ko nan ta nan don ma ko ponta ngayin be yo bonzena mbe ba bo yo aba bo yani aba bo ya ka payunju aba ya kan ke sumbo na pona muna anju bombe nkami ngwa nunu ndiye ngwa pona mbe bisam kan kumbe te kumbe ni o shami ala tu mupo kwa sonda avril andi yuba muslimi mbe ba bo kan payo mun je manga potin ta mana o shami ala tu mupo mfapo mun kan ma ayre yimnu kuma pem ma ba shofunin din wa ba da fu ani ba da famliyan avril wana man sam karani kace facebook kace whatsapp ba ke ban fansi yana mamuna wana manga kan bayani wallahi mbe ndi yu muslimi alari ami waylu yawma idhil lil mukazzibin riken go fati yiri waliyajin ga mbe ami waylu ya kashu fa mufassiruri yana awadun fi nari jahannam ko 70 zira ni waylu babu mu fu ashe sanja ma da muja na mayo shum kare ba mu sangan ma afuwana bayo ba shoshin jab na ga mbe na mbe ndi yu muslimi apoye min sai nganto me ba da yuwan sha an ngan kunje ne ka ponta ke da facebook nga ke da whatsapp ke ti viber ke ti ngupon shunda yu mapempu atam yi funa muna mbiye fo hadisi tonsa bi hadisi fam kan tonsa mbiye bidan tonsa mbiye rime mbiye kat yo ama ngari ngashi ngalo nun tonsa abe kabari ni ye fan jamma me yi wa sama apu hadisin famkat hadisin be gebin shuwan ja'atu ishe min fu bo du mi pum be planzi ite tun tangayi ande mi ya manta foto na rif ngai ne ka fonta foto ne liwar ngana tani isambe ma yayi wato shi ka annahu yaqul utrukuni anshuru batil aba wai kai da mun nan zami tani wan min sambe utrukuni anshuru bid'a tani wan sam ka bid'a اتركوني انشر احاديث موضوعه وباطله والضعيفه ابا وكاير منانزمي تاني وان سام يولو تاني وان سام فو حديثي تاني وان سام حديثي be tayyib yiba yuko baba antuma mbako mbapara kuntin ko ponta ma pona kan no poma mi oban sam wa poyinga ngashi tan do na andira uban samu yabo yinga ngashi tan dona na manda ngamekat mbawa ngate yante tego nganyi gantam da medalu ala khair ka fa'ili ngante ne mune istam itabshin ngambokara iba boye kan gayin fa an shunga mi ayu pokat ubinta apu binta anjara ko Allah
ko shin bi bandi minute per minute ntu shin junga wa wunta insamma mbe andi mo manda ngame kat wemba manta afu yambo ne ban sampo hadisi na ban sam hadisin be ban sam bid'a ko hujjange montu ngangange yunena wamba pishimu yanze no komi le contenu est bon mi wa ba to ku ngwarina aba pokeri ina ndori nu wo mimbe amaka ala ba shi kan gandam liyenga asa averi yenga ya zami je trouver ça intéressant iba yuwa be ba pokeri te yinga yanke yuwa yina ganyi be mendi ko ngara ayda ali radiyallahu anhu karimi law kana ad-din bi ra'i lakana asfala al-khuf awla min a'la aw qawluhu nahwu hadha ali kabiri yami radiyallahu anhu kabiri yami abamba yon ganyi mbo wukma muna ka mun joyi man joya won jigo yuna ani ta yuwan na mun yutuna ime mbo yusha shin shi to shi fa yin ba sha kare ja in jigo shi nduni ma bo ya fuka mun bengen shi bidai da shi to shi na ya jigon kwani shi la yin ja mata shin kuri aban ai min ganyi mbo da wukma mun mbu mun yuto yana yi min ba aban shin la kuri ba yin yushina aba bo ka yin jigo shi boyire nimbe fabin ton gbata no ti islami fa an jigo shi kwani ande min ganyi ndi bo wukma mun ngai ndi bo wukma mun yuto ko ponta andi on ko chamba yiwo mi yimlumu ushin tangane bo yin sama be aba mutu ushin gashi faka on ba sam yim faton zeno mi wo sama ma mbuya man zai ne na wun sa ana mbwa ba we ko na nze mi polo oshu chepe musambe polo oshu chepe musampu wo bi pi entu ngam ko mon de islam masu ala zawjala mi waban sam bayina waban sam fo hadisi ya man tarin gashi na are ndiya shi bonjo mi pakima ngwa kabiri nkun yusu ya ka ibnu masu kariyami liyen shu ana ban tuwa fu shirana ana ban biyu ya ban kurana ya ka fitan ba da fitna zamani sam ka yufikan sam kan be mu'min an sam fa mo fitu to whatsapp sam fa mo fitu to facebook wata ku sai we isam banta ana shi yon na ukun bishi yare mi c'est intéressant c'est pour prévenir ande nguyin fa bo intéressant nguyin fa bo pour prévenir afa ba prévient pointe wandi molo tangambe kana ali molo to puna moyim yene mbamba pokari bibe bangambe kana shi bi pura antam bi pura ya kan ga antam sallallahu alaihi wasallam ariyami wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khayra aw liyasmut mune so ntim do ala bondi ne liyen juna iri yawa ba pokari ja an ya fuka shi ashi am ya ka ponta mun wanyi fata yamman bi en wari fit untam sheshayim shemape shewa mun ga da mun an bi fit untam ka ngambe ka ndi ngabe ka ndi crimen ka annahu yaqul utrukuni anshuru al-fadiha anshuru al-fawahish anshuru al-batil yeyir mun ba min zami kuma kan da oshura kuma kan nena tani wan sam yufakat fitu mun ban tamma fitu mun ga punti ban kuju ya tende mi ya kan sai ya tam kuju da mega puran yu ya sida ci bi yon sida mega puran suwan tim te wa ba ma anju ni na ngum shin tere yima ayi kawu wa sam fitu pum mun ban tamma sam fitu mun yo ba tun tui ban tamma na ba biji mi se pour prévenir ka annahu yaqulu utrukuni anshuru azil fawahish tani wan sam ka yu fakat won sham ya la yu fafapo abi ba yu fuwan wat nda yu fuwan wat ka muslimin ban sam be mashin feren ga dan gaba kafiri ka puwa ton da afrin na won sham ya la zabujala tu mu pontu jiru fafapo ka ponta